Luaj tod tag yog lwm, cov tshav ntuj kub mas lwm tsob ntxhw tseem luaj, ntsuag haiv tseem kub hlo, ntsuag mas tseem nyob. Ntsuag saum qub teb mas kwv maiv rau luaj mas, tab neeg coob mas tsuas tuav tib Tau khaub tshuab tsawg tsawg ko cov. Kuv ntsug tib zoo luaj lawm, txij no puas suav luaj du lug tag, ib tsam puas suav ntub du lug tsis cov tauj yau no lawm saud. Ob peb tsob cov xyoob yuaj rhov keej li zoo luaj thiab. Peb hnub no mas Hmoob mas luaj teb coob tiag tiag li. No peb tuaj ob niam txiv zog tias ob tug puas muaj nyiaj them peb. Tuaj ob niam txiv no zog mas Hmoob coob tiag tiag, puag sab rau puag sab tom ua. Ob tug puas muaj nyiaj them peb. No twb tias 5 xyoos tom qab muag ntoo tag mam them. Txiv Kheej ua rau luam mas pum txhob txeeb hlo tsis sub, tas kiag pum yuav cov hneeb hab. Ntsuj sab tim huv qab pum ntsuab zaum lawm le. Yog, kaaj huv qab hab tus pem ntsuab zaum lawm. Yuav tag nrho luaj rooj hab as? Tag nrho hab pom ntxeev rau sab tom nrau muaj tsib hab no no. Hais tias cov muaj txaj luaj. Txoj kev mus ntau, yuav has mas poob txoj kev no. Mas muaj txaj npaum npeg yawg mas yuav tiam roob tim tej ua tag, ntshe yuav lom tshav npoo. Ib tsab tau muaj peb daag os. Hav me tsiv tsis tuaj na ne. Haiv no, haiv no ntsuag rau hauv no ntag peb daag li. Tias peb luaj ntau me ua peb luaj hauv tim kev tuaj nrag hauv na nce nrag tau. Phob peg sub koj lawm. Peb mas tav su mas paub tas tawm pem roob ntxawm. Hnub no mas tsis pum pob tsuas li, tsuas pum lub zos xwb, lub zos pob tsuas xwb.